Halo, cześć. Cześć, witamy Was serdecznie na dorota.in w kolejnym odcinku śniadaniowym, gościnnie oderwany. Ostatni raz. Ostatni raz. Pokażemy Wam dzisiaj, jak przygotować śniadanie fit. Tak, A czemu fit? bo będą owoce i mimo wszystko warzywa. I to razem zmieszane. Tak, jeśli słyszeliście kiedyś, albo może nie słyszeliście o koktajlu ze szpinakiem, to będziemy dzisiaj taki robić. A pomysł sam w ogóle wziął się stąd, bo my już pokazywaliśmy różne śniadania, takie ulubione mariuszowe, na słodko albo jajeczne. A pomysł wziął się stąd, że byliśmy jakiś czas temu na poście warzywno-owocowym, o którym ja już Wam też opowiadałam w innym filmie. I trochę na nim schudliśmy, tak naprawdę to robiliśmy go po to, żeby to była dieta oczyszczająca. I Ty się wtedy przekonałeś, że koktajle są dobre. Że są dobre. I tak nawet tęsknię. Tak przecież zauważyłaś, że regularnie raz w tygodniu dalej to piję, robię sobie. A powinny być tak przynajmniej 3 razy, jak na mój gust. Zmieńmy to. Zmienimy to. A ja chciałam jeszcze Wam powiedzieć tylko, że chcę bardzo pochwalić Mariusza, bo on jest autorem tej pięknej dekoracji dzisiejszej i byłam pod ogromnym wrażeniem, jak wyszłam z pokoju i zobaczyłam, jak to jest wszystko przygotowane. No to co, opowiadamy, jakie owoce mamy ze sobą, Tak. a widzę, że tutaj jeszcze się mój włos wtrącił w międzyczasie. Wcześniej przygotowane grejpfruty, pomarańcze, jabłka, banany, ananas. Bo chodzi o to, że można te owoce ze sobą wszystkie komponować. My żeśmy bardzo dużo koktajli robili na bazie grejpfrutów czerwonych, bo są słodkie i smaczne, a jednocześnie mają mało kalorii i się na nich też lepiej chudnie. Chociaż nie wolno ich jeść za dużo i codziennie przez dłuższy czas. Ale dzisiejszy koktajl to będzie koktajl zielony i będzie to koktajl, który będzie na bazie ananasa. Jabłko też dodamy? Nie, Jabłko może do nie. innego można by było, innym razem. Ananas, szpinak, no i zobaczymy może albo banan, albo pomarańcza, albo grapefruit, bo też właśnie banany są fajnym dodatkiem, takim zagęszczającym i zwiększającym kaloryczność, jak ktoś chce być, jak ktoś chce masę jeszcze przybrać, albo po treningu dodatkiem. No to dobra, co trzeba najpierw zrobić? Pokazuj. W ogóle bym chciał zachwalić to. Już mogę teraz Możesz chwalić? zachwalać, tak. Zachwalać? Ja mogę to zachwalać, bo naprawdę jestem pod wrażeniem, żeby szpinak z owocami to był mój pierwszy raz. I raz wystarczył, żeby się do tego przekonać. To co? Mogę już? Tak, wyciskamy najpierw sok z grapefruta. Mamy zmiksowane, wyciśnięte właściwie owoce i to wszystko teraz idzie do blendera. I najważniejsze w sumie, czy nie najważniejsze, że cukru się nie dodaje. No wiesz co, przekonałaś mnie też do tego, bo ja zawsze Najpierw cukier, płynne. a wcale nie trzeba, bo raz, że można kupić słodkie grapefruty, a dwa, że słodki jest ananas. Może teraz tego ananasa w sumie byśmy tutaj wrzucili. wrzucić wszystko? Ja ten jeden kawałek chciałam, który poleciał. No, wrzucaj, czy nie damy rady, tak się skrzywa. Proszę bardzo. Dobra. Całe życie czegoś się uczy. I szpinak. Jeśli mimo wszystko będzie Wam za mało słodkie, bo A macie jakby- mniej dojrzałego ananasa. Nie. W ogóle Nie, z tego Ci potem pióropusz zrobimy na zabawę Halloween. Ogólnie sztuką. Co chciałam powiedzieć, że jak macie na przykład za mało dojrzałe owoce i mimo wszystko jest Wam to za mało słodkie, to albo trochę miodu, albo ksylitolu, czyli cukru brzozowego, albo syrop z agawy, tylko pamiętajcie, to wszystko są zdrowsze zamienniki cukru, ale nie wolno ich jeść w za dużych ilościach. Dobra, to teraz idzie, tam jest końcówka od tego Co akurat. ty gadasz? To się pozmieniało. Okej, zmiksowane. Co jeszcze musimy powiedzieć, że nie wolno miksować za długo, dlatego że witaminy się pod wpływem metalu rozwalają. Witaminki. Więc krótko, na jak najwyższych obrotach. Taka jest zasada. Czekaj, jeszcze widziałem taki sposób sprawdzania. Czy jest... Nie. I co? Bo teraz drugi raz już tej rurki nie wsadzę, bo nie. goście przyjdą. Zasady higieny, BHP i tak dalej. No wiesz co, no nie będę ściemniał, dobre. Jest super. Jeśli jest Wam na przykład za gęsty, to można jeszcze rozcieńczyć. Czym można rozcieńczyć?
kostkami lodu można, albo można dodać tutaj jakiś zamrożony, na przykład soczek oprócz tego w tych kostkach lodu albo i nie. Ja to myślę, że kiedyś kombuczę trzeba mieć taką kwaśną mega tutaj też spróbować z tym połączyć, czyli A taki gdyby- naturalny probiotyk. A chciałem zadać pytanie, ale już sobie na to odpowiedziałem. Bo chciałem się spytać, czy że nie ma takiego świeżego ananasa, to mogę takiego z puszki, ale tam jest cukier, prawda? Tak. Aha. No, dokładnie. Nic, Czekaj, teraz. masz tutaj tutaj troszeczkę bokiem. tak? Mhm. Proszę. Coś, no w sumie fajnie. Fajnie, fajnie. Coś chciałam powiedzieć, że mi nie gra, ale jednak mi wszystko gra. Będzie No i ładnie. coś zielonego, czekaj. Będzie ładnie. No nie, może nie to w markecie gdzieś tam choroba wie, gdzie komu spod I ogona. tą rurkę. Tę rurkę, tę. tę. Wiesz sobie kolor. Taką męską wezmę, Nie tak. czerwoną. Męską, czerwoną. Czekaj, naleję ci. To ja wezmę sobie niedieściutką. Tiffany Blue. Kto ma więcej? A! Jakie ładne w ogóle rureczki znalazłeś. Ma się pochowane różne gadżety w domu. I taki... No dobra, no dobra. A, Czy ja ci będzie powiem, ładnie ja końca. ci powiem, że uży No co, ładnie, jest ale ekstra. bardzo ekstra, ale to nie jest męskie. Nie, męskie by było jeszcze z parasolką. No i czarna rurka z parasolką. Ty, a ja znowu zapomniałem zabrać aparat. To co, twoje zdrowie, bo śniadanie trzeba wypić. Ty, to jest dobre. Teraz można mówić: stary, wstawaj, śniadanie trzeba wypić. Pyszota. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę. Czy chcieliśmy jeszcze coś dodać ważnego? Dodać czym można banany zapomnieliśmy? na przykład do tego. No na przykład można, albo sok z pomarańczy. To jest taka luźna propozycja. Ciekawa jestem, czy Wy... No daj mi jeszcze powiedzieć. Ciekawa jestem, czy Wy pijecie takie koktajle na śniadanie albo jako dodatek. Jeśli macie jakieś ulubione smaki, to dajcie znać. A jeśli Wy próbujecie, jak smakuje ten, to też zapraszamy, podzielcie się w komentarzach, czy Wam smakował i co. No jest na zdrowie. Dziękujemy, Dziękujemy. serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. No dobra, teraz mi powiedz, jakbym chciał na masę takie coś, to co bym musiał? To trzeba dodać, jakbym chciał na masę. Banany albo inne owoce takie z dużą zawartością skrobi, awokado. A na przykład surowe jajko? Ja oglądałem takie filmy, czy kulturyści tak robią. Białko jest nieprzyswajalne z surowego jajka. A jeszcze w połączeniu z czymś chyba tworzy jakiś związek nieodżywczy, antyodżywczy, że coś tam utrudnia wchłanianie. Tak kojarzę z zdaniem z dietetyki. Ale musiałabym sprawdzić, co dokładnie było. Czyli co, banany i stejki? Nie, no, prawda jest taka, że masę można na różne sposoby przybierać, zależy tak naprawdę co kto trenuje i na jakim efekcie mu zależy. A powiedz mi, a była też tak na przykład, ale nie, teraz żartami, że nie wiem, kulturyści czy tam strongmeni, że na przykład robią koktajle i miksują mięso? I tak też piją? Może tak być. Mi się wydaje, że raczej te odżywki sobie białka różne dodają, żeby to jednak miało smak, bo taki z mięsa to można chyba prędzej pawia moim zdaniem by było puścić, że nie miałeś na myśli surowego, tylko takie już pieczone. No wiesz, ugotowane mięso i No to chyba już lepiej zjeść po prostu takie na talerzu, a nie dodawać je do koktajlu. Z No tak, a to warzywami tak samo lepiej. można zjeść banana albo ananasa, nie trzeba tego kroić. No można, no ale zależy jaki się chce efekt właśnie mieć. Urozmaicenie diety, wiesz, można codziennie jeść po jednym, po dwa, po 3 banany, ale ci się znudzą w końcu. Ja myślę troszeczkę o masie. Nie żartuję, nie chcę masy zarobiste. Długo to czekałem na to, dzisiejsze śniadanie. To co? Wyłączamy się? Zróbmy to. Ile? Boże, mam nadzieję, że coś z tego będziesz miała.